Cześć! Dzisiaj chcę pokazać Wam efekt prac w naszym domu statku. To jest salon, nasz mostek kapitański. A tutaj kuchnia, czyli tak zwany kambus. Sufit w kuchni jest wypukły i wygląda jak beczka. Jak to Wam pokazać? W ogóle całe wnętrze domu powtarza linię dachu. Na środku stanie wyspa kuchenna w kształcie łodzi. Po prawej i lewej stronie będzie okno, bulaj. A tu jest za drzwiami najciekawiejsze. Łazienka w kształcie kopuły. Może postawić tu jeszcze jacuzzi? Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Nie повелями форм, творжимо є.